Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami, TondiM Tondi Parbadia i ma na mian di roha nang pingkirannami be, na patauhon hami, jala na mangurupi hami, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita di Minggu sadari on, i ma di Minggu na pa-18-hon dung Trinitatis, tarsurat di buku 1 Musa bindu 32, mamungka sian ayat 22 sahat tu ayat 32. 1 Musa 32 ayat 22 sahat tu ayat 32. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Dung i hehe ma ibana bornginna i. Dipangarahon ma jolmana na dua i, dohot naposona boruboru na dua i, dohot anakna na 11 i, laho manaripari hatariparan Jabok. Jadi, ditogihon ma nasida patariparhon di batang aek i, dipataripar ma nasa na di ibana i. Tading ma holan si Jakkob. Jadi, ro ma sada halak marsiranggut dohot ibana ro di buhasiang ari. Alai dung diida ndang leak tunduksa si Jakkob, disoro ma soitna. Jadi, ngendul ma soit ni si Jakkob i dibahen parsirangguton nasida i. Dung i ninna ibana ma: Palua ma ahu, ai nunga buhasiang ari. Alai ninna si Jakkob ma: Ndang hupalua ho, nda jolo dipasupasu ho ahu. Dung i ninna baoa i ma mandok ibana: Ise do goarmu? Si Jakkob do, ninna. Jadi ninna baoa i ma: Ndang be si Jakkob dohonon goarmu, si Israel nama, ai dialo ho do Debata dohot jolma, jala monang do ho, ninna. Ua paboa ma goarmu. Alai ninna ibana ma: Boasa ma tung sungkunsungkunonmu goarhu? Dung i dipasupasu ibana disi. Jadi dibahen si Jakkob ma goar ni parsirangguton i Peniel, ai nunga tangkas huida apala bohi ni Debata jala malua tondingku. Dung i di na sinalpuanna i Peniel i, binsar ma mataniari di ibana, hape mengkatengkat ibana dibahen soitna. Ala ni i do umbahen so dipangan halak Israel urat doldol rasirasa nuaeng, ala disoro pardomuan ni soit ni si Jakkob i. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, barita naung somal jala mura do ingoton turpuk on. Bahkan, adong do goar ni meam-meam ni dakdanak na margoar marsijakkob. Hampir sude do ra hita mangantusi songon dia do rumang ni meam-meam on. Ditutup ma simalolong ni sada halak siparmeam i. Luluanna ma muse sada halak na tinontuhon. Na mangalului dohononna ma, Jakkob. Na niluluan i alusanna ma, dison. Ulaon marsiluluan marhite mata na pitpit jala ingkon kerja keras. Ternyata, permainan itu menggambarkan kepribadian Yakub. Yakub dengan kerja kerasnya mencari dan terus mencari. Apa pun akan ia lakukan untuk itu. Tipu sana, tipu sini, sikut sana, sikut sini. Yakub terkenal dengan kepribadian yang sangat menginginkan berkat. Dan untuk itu, apa pun akan ia lakukan, termasuk ma turpuk jamitanta sadari on. I ma marsiranggut ibana dohot na so tinandana, i ma suruan ni Debata di topi ni aek Jabok. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, jika kita melihat kehidupan Yakub sebelum diubah Tuhan, hidupnya itu penuh dengan kelicikan, sesuai dengan namanya. Yakub berarti penipu, pangangkali, atau penjegal. Molo tajaha di 1 Musa 25, Yakub dan Esau itu kembar manang linduat. Diberitakan, sesaat sebelum dilahirkan, dia berusaha menjegal atau memegang tumit Esau. Dung i, dia pun menipu bapaknya Ishak dan pamannya Laban. Tutu, dapot ni si Jakob do na sininta ni rohana. Alai mamungka sian i ma susa ngoluna. Ai nang pe naung mamora ibana, makmur jala gabe, alai tong do ndang sonang rohana. Lumobi ma tu dosa na niulahonna maradophon hahana si Esau. Tamba ma biar i, dung naeng mulak ibana tu hutana. Laos gabe renungan do on tu hita, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Molo mangomo, manang molo marutang hita sian dalan na so patut, ndang sonang rohanta bahenon ni i. Gariada sai susa do pingkiranta ala ni i. Dalam keadaan yang sangat tertekan, ketakutan yang luar biasa, selalu dihantui dosa masa lalu, songon na nidok ni turpuk jamitanta sadari on. Yakub menang karena dia seorang yang mau memperjuangkan berkat Allah. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ala ni i do, tung diigil turpuk jamita on do sian hita, i ma parsitutuon marsaor dohot Tuhan i. I do umbahen na diondolhon topik minggu sadari on tu hita, nunga tangkas huida bohi ni Debata. Dia ma na naeng putihanta sian turpuk on? Na parjolo, parsaoran dohot Tuhan i mangigil pambahenan na marsitutu. Dipatupa si Jakob do parsirangguton maradophon surusuruan ni Debata. I ma laho mangido pasupasu. Di na marsiranggut i, pola do ngedul soitna. Lapatanna, mamungka sian sadari i, Yakub tidak lagi mengandalkan kekuatannya, melainkan kekuatan Tuhan. Soit lapatanna di turpuk on i ma sumber hagogoon. ala naung ngedul soitna manang sumber ni hagogoonna mamungka sian sadari i, Yakub mengandalkan kekuatan Tuhan. Songon i ma parsitutuon mangido pasupasu ni Debata. Laho mencapai cita-cita, ingkon adong do perjuangan. Semakin berat perjuangan kita untuk memperolehnya, nilai sesuatu itu semakin besar baginya. Halak Kristen pe ingkon berjuang do. Ndang olo Debata mangalehon pasupasuna laho memanjakan hita. Taingot ma da, laho ruar sian Misir, berjuang do bangso Israel. Laho masuk tu Kanaan, 40 taon nasida berjuang di parhorsihan. Ala ni i, unang pintor mandele, molo so pintor dipasaut Debata na tapangido. Ai molo dipalemba pe mangalehon, asa tapatuduhon do parsitutuon di haporseaonta. Di Rom bindu 12 ayat 12 didok, jugulhon hamu ma tangiang. Songon i do nang turpuk epistelta di Lukas 18 ayat 1 i, unang ma marnalemba laho martangiang. Na paduahon ma, parsitutuonta laho mangido pangurupion ni Tuhan i, i ma mangigil hamubaon ni roha. Marganti goar ni si Jakob gabe Israel, i ma dipatorang di turpuk on. Ndang pintor dipasupasu Tuhan i si Jakob. Pasupasu do dipangido, alai goar ni si Jakob do disungkun. Ise goarmu, ninna. Ndang na so diboto Debata goar ni si Jakob. Alai ndada goar i na sinungkun ni Debata disi. Umpamana, apalah arti sebuah nama? Di budaya Timur, nama adalah kepribadian. Setiap nama punya sejarah dan mengandung arti serta harapan bagi si empunya. Di halak Batak adong do sada tudosan na mandok, madabu gorga tu gambo, sarupa goar tu pangalaho. Persoalanna, ndang hea halak goaron hombar tu pangalahona. Anggo si Jakob, torang do dipaboa. Ndada holan paboa sebutan sambing disi, alai i ma sada kejujuran na paboahon hadirionna. Keterbukaan do i na mandok, siparangkal do ahu, sipanipu do ahu, molo dipaboa ibana si Jakob goarna tu Debata. Disi ma dibuka jala dipatedek ibana sude dosana tu Debata. Tung otik do, tung otik pe ndang diholipi ibana dirina di jolo ni Debata. I ma umbahen olo Debata mangalehon goar na imbaru di ibana. Israel lapatanna pejuang Allah. Tutu ma hape didok di Psalmen 32 ayat 5 sahat tu ayat 7 i. Dosaku kuberitahukan kepadamu, dan kesalahanku tidaklah kusembunyikan. Jala i ma sosososo ni turpuk jamita on tu hita. Molo naeng dapotan pasupasu na sian Debata hita, diigil asa jumolo hita patedekhon hadirionta tu Debata. Jangan ada yang tersembunyi. Olo do hita mandok di tangiangta, ale Tuhan, sipargabus do ahu. Tuhan, sipangototoi do ahu, panangko do ahu, parhosom do ahu, Tuhan, dohot lan angka na asing. Burju do Tuhan Jesus, paimaonna do hita, sesaonna do dosanta, jala gantionna do hadirionta. Na parpudi ma, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Parsitutuonta mangido pangurupion dohot parsiranggutonta tu Debata na patoluhon mangigil parningotan. Ringkot do ingotonta na binahen ni Debata. Ndang dihalupahon si Jakkob na masa i. Arga do inganan i diuba, ai gabe digoari inganan i Peniel. I ma na marlapatan bohi ni Debata atau wajah Allah. So tung mamurahu hita mangkalupahon na binahen ni Debata di ngolunta. Tama do bilanganta angka pambahenanna i, songon bohi ni Debata na manogunogu ngolunta. Sahat tu pinomparta pe ingkon podahononta do, si Jakkob do i, ai gabe tradisi do di bangso Israel na so jadi allangon nasida soit manang pangkal paha, marningot na jinama ni Debata soit ni si Jakkob. Nang hita pe, tama do patariparhononta tu angka pomparanta sude na binahen ni Debata tu ngolunta. I ma songon na tarsurat di Kidung Jemaat 439 ayat 1. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Manongtong ma hita mananda silehonlehon ni Debata na pinamasana di ngoluna, laos ajaran ni i do hita gabe parroha mauliate tu Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Debata Jahowa, di hataM na badia i naung taripar tu tongatonganami, manungguli haporseaonnami Tuhan, na gok hurangan do hadirionnami on. Ala ni i, na mangelehelek ma hami tu adopanMu na badia i, pasupasu tongtong ngolunami, pauba ma hadirionnami gabe imbaru di adopanMu na badia i, songon naposoM si Jakkob i. Amen.